Безнең кадерле беҙ, тормош иптәшем, әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ Ғайнуллина Нәбирә Әнүәр ҡыҙы үҙенең тыуған көнөн билдәләй. Уға 1 февраль 64 йәш тулды. Ошо уңайҙан ҡотлау еткерәбеҙ. Ул Ауырғазы районы Мораҙым ауылында 3-нсе бала булып донъяға килә. Мәктәпте тамамлап, Өфө ҡалаһында рәссам һәм балалар тәрбиәсе һөнәрҙәрен үҙләштерә. Заманында Өфө моторҙар эшләү заводында хор капеллаһында солисткала була ул. Һүҙ ыңғайында шуны ла әйтергә кәрәк. Һөйөклө ире атайым менән дә шунда танышалар. Тормош ҡоралар. Бер ул, бер ҡыҙ үҫтереп, уҡытып, оло юлға баҫтырғандар. 2 һөйкөмлө ейәнсәргә олатай һәм өләсәй улар. Әсәйебеҙ шул тиклем йомшаҡ күңелле, изге йәнле кеше. Шундай булыуын әллә ҡасан балалар баҡсаһында тәрбиәләнеп сыҡҡан, хәҙер инде атай-әсәй булғандар танып, хәл-әхүәл һорашып тороуҙары ла дәлилләйҙер. Ә инде һөйөклө ейәнсәрҙәренең өләсәй тип өҙөлөп тороуҙарын инде әйтеп тораһы ла түгел. Ысынлап та бала йәнле ул беҙҙең әсәйебеҙ. Уның тағы ла бер матур яғын әйтеп китеү кәрәк. Башҡорт халыҡ йырҙарын урынына еткереп, үҙәккә үтерлек итеп моңло башҡара. Әсәй, һиңә беҙ ҙур рәхмәтлебеҙ. Йылы, тәмле аштарың, аҡыллы кәңәштәрең, яҡты нурлы йөҙөң өсөн. Әсәй тигән төшөнсәнең барлыҡ юғары талаптарына һин тап киләһең. Һиңә ҡоростай һаулыҡ, таҙалыҡ, оҙон ғүмер теләйбеҙ. Беҙҙе шатландырып, йәшә әле. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Иң изге теләктәр менән һинең тормош иптәшең Юлай, улың Айбулат, киленең Наталья, ҡыҙың Гөлназ, ейәнсәрҙәрең Лилияна һәм Юлияна. Киләһе ҡотлау йыры ла һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Көтә көндә әсәй балаларын, ныҡыт һалып, өҙөлөп һағынып. Көткәнеңде белеп ваҡыт табып, беҙ ҡайтабыҙ һиңә ашҡынып. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Изге доғаларын уҡып, әсәй, аҡ теләктәр теләп оҙатам. Иҫән генә бер үк йөрөгөҙ һөт тейеп, беҙҙең өсөн һәр саҡ ут йотам. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәйем, иҫләп
беҙгә муллы бишек йырын, йәшәсәң шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп, йәшәсәң шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген